2017-тәи ареспубликатә биуџьет арҽеирақәа алагаларазы ажәахә ҟаиҵеит Аԥсны афинансқәа рминистр Дмитри Сериков. Иара иҳәеит, аԥхын Гәдоуҭа араион Приморск ақыҭаҿы иҟалаз амашәыр иахҟьаны ауааԥсыра ироуз аԥхасҭа аԥыхразы афинанстә цхыраара ишаҳәаз Урыстәылатәи аҳәынҭқарра аҟынтәи. Иахьа 150 миллион мааҭ аҳәынҭқарра ахада ирезервтә фонд ахь аашьҭразы ажәалагала ыҟоуп. Аха Сериков иҳәеит, Урыстәыла ахаҭа абиуџьет шьақәнаргылаанӡа урҭ аԥарақәа арахь ишаашьҭымхуа, убри аан ари азакәан апроект апарламент ишьақәнарӷәӷәароуп, мап анакәха, урҭ аԥарақәа ахархәара рымамкәа иаанхоит, иҳәеит афинансқәа рминистр. Ари азҵаара аилак аҟны ишалацәажәахьазгьы, адепутатцәа рыбжьара ацәажәарақәа ахылнарҿиааит. Азҵаара ықәдыргылеит аԥара аиагаразы аҳәынҭқарра ахада ирезервтә фонд залхыз. Сериков иҳәеит, аԥсабаратә цәырҵрақәа ирыхҟьаны ауааԥсыра рыцҳара ианақәшәо, аҳәынҭқарра ахада ирезервтә фонд аҟынтә ишакәу ацхыраара шроуа. Иахьатәи аамҭазы Приморск ақыҭаҿы инхо ауааԥсыра аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара ахәҭак ауп ирылхьоу, макьана иҟаҵатәу рацәоуп, иҳәеит афинансқәа рминистр. Жәлар реизара адепутат Дмитри Гәымба иазгәеиҭеит, Приморск ақыҭаҿы инхо ацхыраара шырҭаху, аҩнқәа рхыԥхьеит, аԥенџьыр ҭасоуп, аха иаанхазгьы маҷым. Иаарласны аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраара рмоур, ауаа рыцҳахеит, иҳәеит иара. Жәлар реизара адепутат Александр Анқәаб ари азакәан апроект арҽеирақәа ралагалара дадгылеит. Иҳәеит, аҳәынҭқарра ахада ирезервтә фонд аҭыԥантәи аԥарақәа рыла ианышьақәгылоу азҵаарақәа шузцәырнамго атәы, ауааԥсыра ҳрыцхраароуп ҳәа азгәеиҭеит адепутат. 2017-тәи ареспубликатә биуџьет арҽеирақәа алагаларазы азакәан апроект акыраамҭатәи ахцәажәара анаҩс адепутатцәа аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Анаҩс ииасын аҳәынҭқарратә гәаҭаратә палатазы Аԥсны азакәан аиҭакрақәа алагаларазы азакәан апроект ахәаԥшрахь. Иара актәи аԥхьараҿы ирыдыркылахьан Жәлар реизара ахәбатәи ааԥхьара адепутатцәа, аха иахьа аиҭакрақәа алагалатәуп ҳәа изыԥхьаӡан. Уаҟа иазгәаҭоуп, ари апалатаҿы аус зуа, зусураҿы аихьӡарақәа аазыԥшыз ралкааразы алшара аԥҵара. Сынтәатәи ашықәс иалагӡан агәаҭаратә палата инырымхкәа ирзаанхеит миллионк инарзынаԥшуа рхатә ԥара. Жәлар реизара адепутат Леонид Чамагәуа ажәалагала ҟаиҵеит урҭ аԥарақәа агәыҳалалратә фонд азҳарахьы ииагазарц азы. Даргьы уи мап ацәырымкит. Ари азакәан апроект аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдкылан. Иара убасгьы иахәаԥшын 2018 шықәса рзы агәаҭаратә палата аныҟәгаразы иазоужьтәу аԥаразы ақәҵара. Адепутатцәа уигьы аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.